Salam mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Amin gia tetap denga silakoken secara online. Langa kita jumpa pedempak ayo, sabar kita, seh kari paksana banci kita jumpa pulung-pulung, ermeriah ukur i adepen Dibata, tapi tetap ersada pusuh ras ukurta guna mpermuliaken Dibata ras ncidahken keteden ateta, ndatken kebenar katana guna sipakeken bas kegeluhen enda. Ersikap dage kita guna bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta, mari sibenaken rende kita i bas ende-endenta nomor 1. Nomor 1, siendeken ayat 1 ras ayat 2. O Dibata si mulia, si ngerajai doni e, kasa kai kin masap gia terangndu Bapa la bene, asum ben kelewet kami tah erbage susah perang. Bapa si naruhken kami, Kam kap matawari terang. I bas dalin ni Dibata, i bas perbahanenNa, tangkas ukur, tangkas kata, la kap lit pandangen. Tabe pagi gia bangku, sinik nari aku pe, kutera pe kerajanku, Tuhan si metehsa. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si nepa langit ras doni ras kerina isina, terlebih si njadiken kami manusia sentudu ras tempasNdu, Bapa si ni Surga. Janah bujur ning kami, sebab ibereken Kam kejuah-juahen man kami seh ku bas paksa enda. Janah i bas kerina dampar ras erbage-bage perdalinen kegeluhen kami, subuk si bagi ukur tah la bagi ukur, lit pergumulen kami pe, tetap ibereken Kam kesempaten man kami, Tuhan, guna ncidahken uga metedehna ate kami nggeluh rembak ras ngadap ku adep-adepenNdu, Bapa, ras ngaloken kebenaren kataNdu. E maka lakoken kami perpulungen jabu-jabu kami bas paksa enda. Amin gia la kami jumpa pedempak ayo. Pedauh-dauh daging kula kami, Bapa, i bas jabu kami sekalak-sekalak kerina kami. Tapi ersada kap pusuh ras ukur kami, guna mpermuliaken Kam, ncidahken keteden ate kami, Bapa, ndatken kataNdu, guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Bapa, i bas kami ngoge ras ngerenungken kataNdu bahan perpulungen jabu-jabu kami. Mari sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, gelah banci kami ngasup ngidah ras ngaloken kataNdu e, namaken ku pusuh ras makekenca segedang-gedang kegeluhen kami, alu bage ngasup kami ngidah kiniulin si ibereken Kam man kami, umputen kami itepaNdu sentudu tempasNdu, bereken Kam kap kehamaten kemulian pe man kami, Bapa. Ajar kami ngidah ngergakenca i bas kegeluhen enda. Pedauh Kam dage perukuren kami si la ngena ateNdu kerina si nganggu kami, Kam sajalah si ngerana man kami. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu. I bas Jesus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda ibuat i bas Kitab Masmur. Masmur bindu 8, Masmur bindu 8 ayat 4 seh 9. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita mperdiateken nats enda si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta. Mari sitengeti nats enda, bagenda me isuratken. Adi kutare ku langit tinepandu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenndu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetndu ia? Manusia kap ngenca. Engkai maka ipekena-kenandu ka ia? Ibahanndu ia teruhen asangken kam ngenca. Itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Itangkuhkenndu ia jadi raja, merentah kerina tinepandu. Kerina itamakenndu ku tapak-tapakna ena. Biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. Enda me kata ndai. Juah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dibata mereken kemulian ras kehamaten man manusia. Daud, si pemasmur enda, tentu enggo siangkai kegeluhenna. Ya, mulai kitikna nari, terleh me ia erlajar anak perana, ia seorang yang bertumbuh sedemikian rupa, seh maka erngena ate jelma tuhu payo uga ia itemani Dibata i bas kegeluhen enda. Jenari paksa Samuel kidaram pengganti Raja Saul ku Betlehem, ya, kerina kaka-kakana, abang-abangna enggo puleng, tapi ternyata langa banci kai pe ilakoken sope denga lit denga sekalak nari, e me Daud, janah itenahken me ia. Ternyata memang baik tempas, pengkebet, perukurenna cukup luar biasa, ulina ibereken Dibata man bana. Em Daud. Janah i bas perdalinen kegeluhenna lampas ia itangkuhken, nan mugiap sope denga itangkuhken jadi raja, ya, cukup mbue ka ia ngenanami perbeben, tapi tetep saat uga ia itemani Dibata seh maka menang i bas pergumulenna, seh kari, seh ku bas inganna itangkuhken jadi raja, ikundul ia bas kursi kekuasaan kerajaan Israel, ras i bas paksana me Daud, kerajaan Israel mencapai puncak kejayaannya, meluaskan wilayah teritorialna, bagi si padanken Dibata man nini-nini bangsa Israel, Abraham, Isak, Jakup. Bas jaman Daud me idatken e kerina, Salomo situhuna kiniulin nari nge iperanina ulih bapana Daud, bage nge situhuna, lanai bulit tambah musuh italukenna, tapi Daud me kerinana. Engkai maka ilumbaken enda man banta lebe, senina turang? Adi sinen perdalinen kegeluhen Daud enda, wajar kal ia guna ngagahken dirina. "Aku hebat," banci nge situhuna, engge kin. "Aku berhasil, aku sukses." Banci i bas nuriken sejarah kegeluhenna, banci teraku-aku ia i bas kerina perdalanenna. Janah mungkin labo ma ngasup kalak nogansa, karena memang seperti itulah realita kehidupan Daud. Tapi senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, arah Masmurna, siapapun dia termasuk dirinya sendiri, dia melihat bahwa dia adalah manusia. Manusia siapa itu? Manusia ciptaan Allah. Dan sebenarnya tidak ada apa-apanya, kecuali ketika Tuhan memberikan apa-apa kepada dia. Dia ninta labo saja Daud, tapi kerina manusia. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Enda dage si perlu sigejapken, siangkai erpalasken kata Dibata, maka ya, sehebat Daud pun sebenarnya Daud bukan siapa-siapa kalau bukan karena Tuhan berkarya dalam kehidupannya. Jadi banci jadi cemburu kita ren kegeluhen Daud. La perlu kita cemburu, senina turang. Si perlu, mari dage sigargari dirinta enda i adep-adepen Dibata, uga Ia njadiken kita. Erpalasken Masmur enda kari banci reh tangkasna, sebab renungenta erpalasken Masmur enda, kita GBKP lebe enggo merumusken dalam bentuk kalimat. Dalam bentuk kalimat, maka manusia itu adalah manusia si tepa sentudu ras tempas Dibata. Jadi, bas bahan perpulungen jabu-jabunta pe kutip bab 4 kerna manusia nina, "Kami percaya bahwa," adi bahasa Karo, "Kami tek maka jelma manusia e me tinempa Dibata segambar ras Dibata, dilaki ras diberu seri hakna. Jelma manusia iperlengkapi Dibata alu pemeteh ras kepentaren, bage pe imahkotai alu kemulian ras kuasa." Jadi, lit denga iuputi si enggo sigarisken ndai kerina bage kin, manusia itepa i bas kinirsadan kula, kesah ras tendi, si arus iasuhi guna mpermuliaken Dibata. I bas manusia lit sura-sura si bebas, kehendak bebas, free will, i bas ngaloken pemere Dibata. Jelma manusia sempat ndabuh ku bas dosa, erkiteken la ia patuh man Dibata. Enggo sirumusken dalam bentuk konfesinta, pengakunta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sekali enda, fokus kita ku bas kai si singetken seakatan selain kita diciptakan seturut dan gambar dengan rupa Allah, imago Dei, selain kita ikataken itepa sentudu ras tempas Dibata, kepeken raduken tempas ndai, iberekenNa kemulian ras kehamaten man manusia. Kemulian ras kehamaten man manusia. Kai e? Erpalasken nats si singetken seorang pemazmur yang sudah kita ungkapkan tadi siapa dia, yaitu Daud, bahwa dia melihat seluruh ciptaan. "Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenNdu i bas inganna." Ya. Cukup luar biasa, dahsyat dari ciptaan itu. Luar biasa Allah memakekin, terlihat kemahakuasaannya dalam karyanya menciptakan langit dan bumi. Dan hasil karyanya tadi juga ciptaannya, doni enda ras isina kerina pe cukup luar biasa. Ya, piga-piga kita enggo erban perdalan-perdalan rusur, nggit usur gawah-gawah tah ku jah ku je. Si ndeher mungkin sekitar daerahta, ku Berastagi, ku Danau Toba, lit si ku Bali, lit si ku tah ku ja deba, seh deba ku luar negeri, ku Jerusalem. I ja pe kita jumpa si erbansa ada ketakjuban pada kita atas ciptaan Allah. Luar biasa tinepa Dibata, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Arah e gua gelarna iidah auranya Allah luar biasa dalam ciptaannya, memakekin. Tapi ikataken maka bage pe luar biasana tinepa Dibata, maka di atas segalanya, di antara semua ciptaan itu, maka manusialah ciptaan yang termulia. Engkai e? E me renangken ia itepa sentudu ras tempas Dibata. Bukan hanya itu, bukan hanya itu, tapi ibereken man bana kuasa. Sekalenda isingetken maka ibereken Dibata kemulian ras kehamaten man manusia. Adi Daud dalam perenungannya dalam Mazmur yang dia ungkapkan ini bahwa sebenarnya dibandingkan dengan ciptaan Allah yang lain, sepertinya nggak ada apa-apanya juga manusia. Sepintas banci ulin doni tinepa enda asangken manusia iakap. Gua ulina Danau Toba, uga ulina, ya, si debanna kerinana. Kadang-kadang, ya, luar biasa ulina, nge kin. Semaka banci ipuji kalak ciptaan Tuhan itu, kadang-kadang melampaui bagaimana kita melihat kebaikan yang ada pada diri manusia. Artina, adi secara tinepa saja sinen, mungkin nggak berbeda manusia dengan ciptaan yang lain. Uniknya, si maba rupana kerina, iya, luar biasa, mama kin, senina surang i bas kekelengen. Tapi, pemazmur i jenda Daud ngingetkensa maka kepeken bage ulina luar biasana ciptaan yang lain, Tapi berbeda manusia ndai. Jadi, ibandingkenna ras doni tinepa kerina, situhuna la kap kai-kai manusia enda atena. Kita banci-banci kang penggejapen bage-bage kin, enggo kenca kita tah i ja, tah i ja kita, ya, kami pernah ku kai, ya, Selat Bosporus nina, di antara dua benua, bage kin enda. Kitik nari siakap man banta bagelah. Lanai bo siakap erga kai pe man banta inen kiniulin ndai kerina si lit bas doni enda. Daud pe sempat erpengakap bage situhuna, betapa kerdilnya semua sebenarnya manusia itu dibandingkan ciptaan yang lain. Sampai ada pertanyaan, "Kai kin manusia e? Maka ingetndu ia? Adi kutatap ku langit tinepandu, kuidah bulan ras bintang, meganjang ia i langit ah inen," bage kin, itamakenndu i bas inganna. Adi genduari sipahami ka, maka luar biasa kepeken sistem galaksi yang Tuhan ciptakan, bage kin. Iya, erga kai kin manusia ndai e? Adi secara ciptaan saja, Daud ngirasa nggak ada apa-apanya, maka kai kin manusia e? Tapi tersadar Daud itu, dan itu memang realita, dan itu memang kebenaran bahwa ternyata bahwa, ya, sekalipun biasa-biasa kita lihat manusia itu, sekali lagi dia adalah ciptaan yang termulia. Sebab ia itepa sentudu ras tempas, kita itepa sentudu ras tempas Dibata. Kai kin manusia e, maka ingetndu ia? Malah isingetken i je, manusia kal kap ngenca ia. Engkai maka pekena-kenandu ia, nina Daud, bage kin? Ulin kap nandai lebih dahsat ciptaan yang lain. Secara daging kula, bage megalangen ikan paus asa kita. Bage me gelarna bage kin. Adi soal jile ningen, banci jilen tatap Danau Toba, asa nge kita bage kin enda. Bage kira-kira bage kin. Soal gegeh ningen, oh iya. Lau padah kerbo bage kin enda. Kambing saja banci talu kita banna soal gegeh bage kin, dan seterusnya. Bandingken ciptaan ndai bage kin, nggak ada apa-apanya sebenarnya. Tapi luar biasa apa-apanya, sebab engkai e ipekena-kena Dibata. Uga Dibata pekena-kena ndai, itepa sentudu ras tempasnya, dan diberikan mandat, diberikan kuasa, ibahanndu ia teruhen asang kam ngenca. Allah Maha Kuasa, Dia Raja Maharaja, lalu di bawahnya langsung manusia. Yang tadi di mata Daud sepintas, kerdil sebenarnya, tapi luar biasa, teruhen asa kam, engkai maka bage, perban ipekena-kena Dibata, itamakenna sebagai perwakilen Dibata i bas doni enda, bage kin. Itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Itangkuhkenndu ia jadi raja. Merentah kerina tinepandu. Kerina itamakenndu ku tapak-tapak nahena, biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. Kerina itamakenndu ku tapak-tapak nahena manusia ndai. Berekenndu kemulian kehamaten ia. Alu bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, ya, luar biasa kepeken kuga kita ipekena-kena Dibata, itepa sentudu ras tempasna, jenari ibereken kuasa ngkuasai kerina tinepa Dibata, ras ibereken kemulian ras kehamaten. Ibereken kemulian ras kehamaten. Sikataken bujur man Dibata kerna si e. Tapi tentuna iumputi uga dage kita ngayuken, mengaminken kemulian ras kehamaten si ibereken Dibata man banta manusia ndai. Kemulian Dibata lit bas kita. Guna ngkoreksisa enda, bagaimana kita menjaga harga yang diberikan Tuhan pada diri kita ndai, katakanlah dengan pendekatan dengan ciptaan Tuhan yang lainnya. Daud ndai bas nukungisa sejenak dia berpikir bahwa betapa luar biasa ciptaan ini, maka sebenarnya kerdil manusia. Tapi terakhir, dia dalam Mazmurnya menyatakan bahwa karena Tuhan sudah memperlakukan dia sedemikian rupa, mpekena-kenasa, maka dahsyat pe doni enda, tapi tetap termulia manusia, karena itulah ciptaan yang termulia. Adi bage, mungkin secara kata gendek saja banci sitangkap renungen enda, e maka semehuli-mehuli tinepa Dibata bas doni enda, ulin kita. Ulin kita. Ermulia kerina tinepa Dibata, so tinepa Dibata, karya Dibata kin bage kin. Tapi bas kita ibereken kemulian Dibata. Adi ulin kita, mungkin pertanyaan negatifnya adalah, melabo dage pernah sidayaken kiniulin bas dirinta, guna ndatken kiniulin ciptaan yang lain. Adi bahasa Pustaka Si Badia, demi doni enda taluken isina. Melabo dage pernah kita talu ban isi doni enda. Kai isi doni enda? Ya, mbue, secara materi cukup luar biasa. Adi genduari enda, kai si irgaken manusia? Duit, emas, perak, ras debanna kerina, emlah umpama bage kin enda. Adi sikalimatken dalam bahasa perenungan, melabo dage pernah sidayaken kiniulin ndai, guna ndatken kebayaken e, seh maka i bas kita mperlakukenca enggo ergan tempa kai si iayaki kita ndai. Kebayaken doni enda asa dirinta. Aku bahasangku khusus sederhana bage kin enda. Perlu kal kita nakan bage kin enda. Tapi melabo perlu kita sitahanken mate ngait-ngait nakan bage kira-kira. Perlu kita pangan bage kin. Tapi man geluh nge kita maka perlu man. Alu bage, ergan nge kegeluhen asa nakan, nina Jesus bage kin enda. Ergan nge daging kula asa uis. Bage man bage kin enda. Melabo dage si, maaf, mungkin kalimatnya terlalu sedikit ini, maaf, terlalu pasaran sedikit ini. Melabo sidayaken daging kulanta guna ndatken uis. Maaf beribu maaf, adi, ye, sibegi-begi berita-berita, iya, berita-berita i koran, i medsos, atau berita-berita si idatken kita i bas doni enda. Iya, lit kang jelma ndayaken kiniulinna guna ndatken, ya, serpi, sampai ada harga, mungkin ada harga si ibereken man sekalak jelma, bage kin enda. Secara materi galang. 80 juta ningen e, megalang nge duitna, bage kin enda. Tapi kai si ilakokenna? Justru melecehkan kebaikan, kemulian Dibata i bas dirina ndai. Adi bage enggo terbalik. Jadi, ngaminken maka Dibata mereken kemulian ras kehamaten man banta, labo dage lang tampil kita di atas semua ciptaan ini, labo erpalasken kegancangan rukur, tapi sitempatken dirinta uga ergana kita i tengah-tengah tinepa. Seh maka alu kemulian Dibata me kita mengkelola ciptaan lainnya, si singetken ndai ku tatap, ku langit, ku bulan. E maka labo ndigan pe si sembah bulan, labo ndigan pe si sembah matawari, anem gia lit nai ninta menyembah dewa Ra, Re, nina, dewa matahari, ras seterusna bage. La ndigan pe si sembah e, bage kin, la ndigan pe si curnaken dirinta guna ndatken kiniulin ciptaan yang lain. Tandana kita ngayuken, ngaminken bahwa bas kita lit kemulian, kehamaten. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Umputen si e, adi bas kita lit kemulian ras kehamaten, dari segi pengerana lebe bage kin enda, ise kin si mehamat, ise kin si ermulia, e me si la tercurna. Secara peradaten saja lebe, secara peradaten lebe mungkin, ise iakap ermulia, e me si meteh ras ndalanken orat nggeluh, rikutken adat budaya si ipahami. Maka mehamat kalak kerina ndalanken mehamat kin ia. Mehamat kalak kari ia, adi nai ia, lit ka dalam darami kalak beteh-betehen si gelarina, kai si gelarina, ya, si malang ate nina. Isi daging si malang ate, gelah i ja pe malang kalak man bana. E maka idaramina pemeteh kerna si e. Ya, kita lanai si e. Engkai e? Sebab situhuna enggo lit si erbansa, labo iperayakenta, labo iperayakenta, enggo lit si erbansa malang kalak man banta. E me, katawari malang kalak man banta, e me ketika kemulian ras kehamaten si ibereken Dibata ndai sijaga sedemikian rupa, uga kita njagasa, pengerananta la terpepe. Pengkebetta i bas dalan kebenaren. Perukurenta pe erbuahken ide-ide cemerlang si maba kiniulin man jelma si nterem. Kerina dampar kegeluhenta, e ka e, Enggo adi bage ita, memeherga kap sekalu sekemuhenta, anem gia labo perayakenta si Dibata merekenca, si Dibata nge merekenca kemulian ras kehamaten senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, alu kata gendek cukup luar biasa kiniulin Dibata iberekenna man banta kepeken, maka kita enggo itudu tempas, ntudu ras tempasna, ibereken kuasa, ibereken kemulian ras kehamaten. E maka kerina i teruh tapak-tapak nai, anem gia pada wujud manusia yang sebenarnya, ecce homo, si tuduh Pilatus, e me Tuhan Yesus. Manusia Yesus me enggo mewujudkan kai si isingetken Daud i jenda, tuhu-tuhu itamaken ku bas tapak-tapak nahena kerinana. Ia tentu i bas persadan ras Kristus, kita pe ersada ras Ia, guna ndatken tetap mandat si enggo pernah sialoken i bas Dibata njadiken kita senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, catat, inget, jemak, kelem, ergaken. Bas kita lit kemulian ras kehamaten. Sekali nari ulihi kami maka guna njaga ise, maka perukurenta, pengerananta, pengkebetta, kedaten kita njaga ise. Labo jaim, labo njaga image, labo njaga kai, tapi njagai kemulian ras erga si ibereken Dibata. Seh maka bagi tengah-tengah peradaten ndai, mehamat kin kalak man bana engkai, sebab ergakenna kin dirina sebagai kalak si meteh ras ngelakoken aturen geluh rikutken adat budaya. Seh maka mehamat kalak. Bage me kita iarap Dibata i tengah-tengah tinepa kerinana, kita si meteh, maka Dibata me si nempa langit ras doni. Kita si ngangkai, kita itudu tepas ntudu ras tempasna. Kita si ngaloken kuasa i bas Dibata nari guna ngkelola kerina tinepana, si lakoken dage alu ertanggung jawab man Dibata arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Tek kedat maka kita tuhu-tuhu lit bas kita kehamaten kemulian. Ras i bas bage e, tentuna terpujilah Dibata si mereken kehamaten kemulian ndai, ras kita pe ermalem ate, la kita tercurna i bas kegeluhen enda. La kita juru, la kita kemalun nina kalak Karo, sebab sijaga kemulian kehamaten si ibereken Dibata man banta. Sangap kita, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami. Si ngingetken kami, Tuhan, maka andiko ulina kerina tinepaNdu. Labo kami ngasup ngangkaisa ngukurisa pe, takjub kami, Bapa. Tapi kerina tinepa si mereken ketakjuben man kami, malah ibereken si lebih man tinepaNdu, e me kami manusia. Sentudu ras tempasNdu itempaNdu, Bapa, la ngenca berekenNdu kemulian kehamaten man kami. Alu KesahNdu si Badia, ajar kami ngergaken si e, ngayuken si e, ngaminken kai si ipilihken Kam, gelah alu bage, Tuhan, arah kerina dampar kegeluhen kami, terbaba kami kai si ibereken Kam. Jadi kiniulin kami bas doni enda pe. Terpuji Kam, tetap la tercurna kami, Bapa, bage pe gelarNdu si Badia. Bas Kristus Tuhan kami, kami ngataken bujur kerna kataNdu. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahenta. I bas kita ersikap e, lit bas bahan sharing i bas perpulungen jabu-jabunta, nina, turiken erti teruhen asang Dibata dingen jadi raja nandangi tinepa Dibata si deban. Cubaken senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kai nge pemahamenta adi kataken bage? Ya, enggo me kuakap lit, tapi si pasti bagi si ingetken ndai, luar biasa kerina tinepa Dibata, tapi betapapun dahsyatnya ciptaan Tuhan, justru manusia ciptaan yang tertinggi, yang termulia. Teruhenna ngenca kita, ngenca Dibata, kita, e maka tinepa si deban kerinana. E maka labo banci kita tunduk man doni enda. Tapi kita tunduk kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi dan mengkelola dalam persekutuan yang benar dengan Tuhan akan dunia ini. Pertanda takluk doni enda man banta, sebab kita rembak ras Dibata. Jadi raja kita, nandangi tinepa si deban. Kita yang memperlakukan ciptaan Tuhan. Bukan kita yang diperlakukan atau dipermainkan atau dikelola oleh dunia ini. Perlu sijagai. E maka, cuba daftarken perbahanen si perlu silakoken jadi tanda kita njaga kemulian ras kehamaten si ibereken Dibata man banta manusia. Kuakap enggo melala silakoken senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi ndai singetken kami secara kalimat, anem gia sedikit teoritis, tapi e me alu pengerananta, perukurenta, perbahanenta, ula, ya, cakap Karona ula terpepe nina, ula ncurnaken dirinta, pe denga ka ncurnaken Dibata. Ula juru kemalun kita i bas kegeluhen enda, tapi baba kiniulin ke ketari paksa pe ulihna tentu teridah bas kita kin nge kehamaten kemulian. Silaken banci sitambahken, kai denga banci sitambahken bas daftar enda senina surang. Mari dage sisehken persembahenta man Tuhan, i bas kita nehken persembahen enda, siendeken ende-endenta guna ngidah kiniulin Dibata i bas tinepana, arah ende-endenta nomor 262. 262, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Doni enda seulina, Tuhan si nepaca, ras isina pe kerina, berekenna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Kiniliten enda kerina, Tuhan kap empuna, si pakeken min kerina guna kerajanNa. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen syafaat bage pe ras pertoton penutupta kari. Ertoto kita. Tole ilebuh kami gelarNdu si badia, o Bapa si ni Surga. Dingen tetap kami ngataken bujur man baNdu, Kam Dibata si mereken kesempaten man kami ndalani kegeluhen i bas doni tinepaNdu si merandal mekelek enda. Janah banci kami beraktivitas i je alu njagai kemulian kehamaten si ibereken Kam man kami, Bapa. Janah i bas kami ndalanken si kerina, arah dahin, usaha ras kerina si banci ilakoken kami, ertambah-tambah nanami kami kemalemen ate i bas kerembaken ras Kam, sebab simpar pasu-pasuNdu, Bapa. Bujur ning kami. Janah ndalanken si e paksa enda pe, kami ndatken kesempaten guna ngataken bujur arah persembahen. Jadilah kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanen, terkhusus guna pelayanen i bas perpulungenNdu, Bapa si ni Surga. Jenari endesken kami diri kami, jabu kami, dahin, usaha, ras kerina si tersangkut paut ku bas dalan kegeluhen kami, gelah i bas kami beraktivitas, Bapa, kedaten kami njagai kemulian kehamaten si ibereken Kam man kami. La itamaken kami diri kami teruhen asa doni enda, tapi anem gia kami ganjangen asa doni enda, alu meteruk ukur i adep-adepenNdu, ilakoken kami pengelako kami bas doni tinepaNdu enda, ikelola kami tinepaNdu, tekel kami, Bapa, ertambah-tambah kiniulin si igejapken kami i dulur Kam nari, ras ngasupna kami ngataken bujur katari paksa pe, arah kerina dampar kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam, kerna kerina manusia tinepaNdu pe, gelah ngasup ngergai kegeluhen si berekenNdu man bana. Bapa si ni Surga, terkhusus pe orang tua, Saitun, kuga ateNdu Bapa, ajari kami tetap mehamat man bana, sebab orang tua kami pe ndatken kehamaten kemulian si rehna bas Kam nari. Labo ergaken kami erpalasken karya si lakokenna Bapa, tapi erpalasken kemulian kehamaten si berekenNdu. Bapa si ni Surga, paksa enda pe ertoto kami ku Kam, kerna kerina ngawan ni perpulungen, gelah ngasup mpermuliaken Kam, janah mbabai anak-anak pe kerinana ras isi jabu guna ras-ras mpermuliaken Kam. Bapa si ni Surga, terlebih man pemimpin keluarga Mamre kerinana, bereken gegeh pengasupen kerna si e. Tekel kami Bapa, paksa ilakoken kami tambah-tambah kemalemen ate i bas kegeluhen enda. Jenari Bapa, i bas paksa enda totoken kami kerna perdalanen gerejaNdu i bas kerina kegiatan persadan kesaksian pelayanan. Toto kami Bapa, gelah pulih keadaan, gelah alu bage banci kami jumpa penempak ayo ermeriah ukur i adepenNdu, guna kemulian gelarNdu ras-ras ngaloken kebenaran kataNdu, bage pe pasu-pasuNdu. E maka sope si kerina desken kami pelayanan gerejaNdu, pasu-pasu Kam kemahenNdu pelayan khusus si ngaturkensa kerinana, tama kiniulina man kami bas nggeluh erkiniteken erpengarapen. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda tentu inget kami kerina teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehatenna, subuk irawat i japa pe. Mari Bapa, pasu-pasu, bereken semangat man bana, pulahi karung ate, janah Kam cucurkensa kai si perlu man bana, arah tan-tan si banci paken Kam subuk dokter, perawat, keluarga ras ise kin gia. Alu bage la kurang dalan anak-anakNdu ndatken kemalemen i bas penakit nari. Bapa si ni Surga, tetap totoken kami, teman-teman kami si lit denga i bas kecedan ate. Mari Bapa, pegegehi, apuli Kam kerinana, bereken kuasa kekelengenndu jayap ia katawari paksa pe, gelah la ia cedus ndalani kegeluhen enda. Bapa si Surga, bage me endesken kami kerina anak-anakNdu belang-belang doni enda, si ndatken kesempaten bandat subuk i bas pemerintah nari guna mengkelola tinepa, gelah banci ilakokenna alu mehuli. La ieksploitasi tinepaNdu Tuhan, tapi iperlakoken rikutken si ngena ateNdu saja, seh maka maba kiniulin man kegeluhen kami manusia, terlebih kemulian man gelarNdu saja. Umputen kerina dan pergulung kami desken kami ku bas tanNdu. Terkhusus tetap kami ertoto kerna proses perjalanan vaksinasi si ilakoken i tengah-tengah bangsa negara kami kerinana berhasil, em toto kami Bapa, ndauh i bas efek samping nari. Janah nimai si kerina dung tetap kami disiplin ndalanken protokol kesehatan. Terpuji Kam Tuhan, tekel kami cukup kiniulinNdu jadi sikerajangen kami. Enda me pingko-pingko kami, enda me pertoton kami desken kami man baNdu, i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si bere kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Cuah-cuah man banta, PJJ enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna, Dibata tetap masu-masu kita kerina. Amin.